Hello viewers, manu khan sob ke welcome kuri ase. Aji bishi important la kotha kobo karne apni khan osor te moi ahi ase. Kila important kotha hoise koile tu, gospel gana gabole bishi mon ase, hoile bi gana napa khan bishi ase. Jana manu khan jane, hoile bi najana khan tu bishi gana gabole, nohoile bi special gana gabole part ke bi de. To tai khan gana ke bishi poor hua khan bi ase. Jana khan para tu ekdam sosta para bi gana compose kuri kena gai. Moi bi compose kura khan bishi ase. To apni khan ke sabi gana compose kura laga note duita ase moi ke. Etu phorta ase de. Gana tu sabi de. Etu para start kuri kena bishi ase. Etu khan tu ekta ekta gabo karne moi time loi ase. Aro yate bi sabi. Sabi. Etu para last tu aro sabi. Ending tak ase. Gana bishi ase de. Etu la majo te moi bhal bhal select kuri na sob gabole try kuribo. Etu karne subscribe kuri lobi, gana lagi ase koile. Aro, "Oi, hoi jabo, apni nagai thakibi, gola bhal nai," koile bi, apni khan comments kuribi. Moi gola bhal nai. Aro dangor studio ke jai kena moi gana compose kura khan bishi ase. Etu gabole napare. Hoile bi kunuba dukh pai thaka khan karne gana tu tai osor te punchai dibo karne moi gabole try kuri ase. So, start kuribo, ekta gana gabo, apni khan lagise, aro enaka hodai gabi, gospel gana tu lagise koile tu moi tai khan karne gana tu punchai dibo karne moi try kuribo. To mane comment section ke apni khan di dibi, bhal ase, bia ase, aro continue nokuribi, kuribi, apni khan la opor te ase koina etu janai di ase. Ekta gai kena olop test kuri sabo de. Gana tu iman bishi bhal bhal gana bishi ase hoile bi, moi la gola para tu etu gana bi bia kuribo pare hoile bi, apni khan etu para bishi bhal modify kuri na gabole pare koina etu bi janai di ase. Ahibi ekelogte moi gola bhal nohoile bi gai kena dikhai di ase. Noha hipak chenma yang ye molam bungai nang. Iman kawang ye sing bango. Dau kaya kawang mong singai. Milong tong te milong katalan makem. Kawang mong singai bua. Iman wili ngobu hipak sake o. Noha jin katalante, kawang ngau ada tengaitem. Jin ma bulene pai, yanyi bulam yi tauba. Anu wang yang ngau, yang asa. Ayen alalam ye tauba. Milong tong te milong katala china. Jisu sang ali yang ki. Ili bua kata lana se china. Yan yi bulam yu ya bai. Krista me ayen ala tau. Tenyi teman china, wangaya buju hipa. Au yen ngau tinga, iman china. Krista me ayen la daula. Krista me ayen la. Thank you for watching. See you next video. God bless you all.